Pour vous, aujourd'hui, le soldat rouge. Savez-vous qu'à chaque salve, c'est son stylo qui saigne, car à tout coin de rue, c'est les profs qu'on dédaigne. Quand le petit soldat montre du doigt la lune, Tito ne la voit pas, il dit tu m'importunes. Mais le voici, le voilà, vaillant petit soldat, traquant des qui bouge de son stylo rouge. Les fautes de toutes ses ennemis redoutables, filles des lacunes ne sont plus les responsables. L'élève se demande à quoi bon réfléchir, et le professeur ne sait plus pourquoi il tire. Mais le voici, le voilà, vaillant petit soldat, traquant des vues qui bougent de son stylo rouge. Soldat de France de liberté emblématique, comme c'est pratique, ton arme de plastique n'oppose aucune résistance, c'est non silence. Professeur, nouveau mercenaire sans défense. Toujours d'accord et d'accord plutôt féminin, ce petit soldat rouge est pris pour un pantin, sachant serrer si bien sa ceinture et ses dents, mais c'était sans compter ce dernier incident. Laissez-moi vous conter l'histoire de ma contrée, elle commence dans une haute tour bien gardée. La royale héritière d'un passé fastueux dort d'un sommeil qui serait sans doute onctueux s'il n'avait de l'avant la longue éternité, la rigidité glacée, l'immobilité. L'éducation de notre merveilleux pays est héritière du passé, princesse endormie, attendant son prince depuis des décennies. Quelle ne fut pas sa déception quand elle le vit. La croyant trépassée, le grand prince Blanquer décora pour sa belle un grand coffre de verre. Mais lors de sa mise en bière, celle-ci eut mal au cœur. La belle en son sommeil fut sensible aux odeurs. Car le prince est associé présidentiel, le gardait entre les dents des résidus pestilentiels. Son éloge funèbre aux accents répugnants fouetta de ses relents la belle au bois dormant. Mais son discours fut pour le moins providentiel, annonçant ses funérailles, il la réveille. Bien loin de l'éteindre, son écœurante étreinte la fit sursauter, écœurée de cette atteinte. Et si dans l'obscurité sourde des catacombes, croyant de l'idole engourdie, creusait la tombe, qu'il rendit la vie à la princesse endormie, ainsi raidie par des années de bonhomie. Double moralité dans cette belle histoire, ne pas laisser faire ni trop vite crier victoire, soit pour vendre sa peau, attends que l'ours meure, et debout princesse, il y a péril en la demeure.